الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك علي نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها dan inn kullu muhdathatin bid'ah ah, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin al muslimin jamaah salat jumaat yang semoga kita senantiasa selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala marilah kita meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintah dan menjauhkan segala bentuk larangan Allah Subhanahu wa taala. muslimin jamaah salat Jumat. Ya semoga kita selalu dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Di antara salah satu nama Allah Subhanahu wa taala yang indah adalah al -Bari. Hal ini diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-24. Allah berfirman Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Huwallah, dialah Allah al-khaliq, diala Al Maha Pencipta, al-bari', Maha mengadakan, al-musawwir dan Maha pembentuk rupa. Dari beberapa nama Allah Subhanahu wa taala di dalam potongan ayat ini yang ingin kita titik beratkan adalah Salah satu dari nama Allah yang indah yaitu Al-Barri. Apa itu Al-Barri? Ada beberapa penafsiran para ulama terkait nama Allah Subhanahu wa taala Al-Barri. Penafsiran yang pertama, Al-Barri adalah Al-Mujid, Al-Mubdi', yaitu Allah Subhanahu wa taala maha menciptakan yang sebelumnya tidak ada menjadi ada. Inilah yang disebut dengan al-bari', yaitu menciptakan sesuatu yang sebelumnya tidak ada. Maka hal ini disebut dengan al-bari'. Dan dia adalah bagian daripada rincian al-khaliq. Al-khaliq Maha Pencipta. Tapi dirinci lagi seperti apa penciptaan Allah Subhanahu wa taala itu, maka rincian dari penciptaan Allah itu disebut dengan al-bari'. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hadid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma asaba min musibatin fil ardi wa fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabra'aha." Kata Allah, tidaklah terjadi musibah di atas muka bumi ini dan juga tidak terjadi musibah pada diri kalian illa fi kitab kecuali telah tertulis di Lauhul Mahfuz di kitab Allah Subhanahu wa taala min qabli an nabraha nabraha sebelum Allah Subhanahu wa taala menciptakan musibah itu sebelum Allah mengadakan dan mewujudkan musibah tersebut ini makna daripada al Bari Penafsiran yang kedua adalah Al-bari maknanya adalah al-fasil karena al-bari berasal dari kata al-buru al-buru al-faslu yakni memisahkan atau membedakan maksudnya adalah al-bari Allah Subhanahu wa taala membedakan dan memisah-misahkan ciptaannya antara satu dengan yang lain tidak sama tidak serupa antara satu ciptaan Allah dengan yang lainnya tidak sama Manusia diciptakan dari tanah, jin diciptakan dari api, malaikat diciptakan dari cahaya. Siapa yang menciptakan mereka tersebut? Al-Bari. Bahkan yang satu jenis sekalipun seperti manusia, tidak akan kita dapati adanya dua orang yang persis sama dari ujung rambut sampai ujung kaki, tidak akan kita dapatkan. Siapa yang melakukan itu? Allah Al-Bari. Andai kata ada persis dua orang sama kembar dari ujung rambut sampai ujung kaki, pasti ada yang bisa membedakannya. Pasti ada sesuatu yang bisa menjadi pembeda antara salah satu dari keduanya. Misal, sidik jarinya, kita bisa lihat puluhan juta, bahkan ratusan juta orang memiliki sidik jari yang berbeda-beda. Siapa yang melakukan itu? Allah, Al-Bari. Allah yang menciptakan itu semua. Kita bisa melihat pepohonan-pepohonan yang memiliki warna yang sama. Tapi kita bisa melihat antara satu pohon dengan pohon yang lain sama-sama warna hijau, tapi kita bisa membedakan dan warna hijaunya pun berbeda bentuknya. Maka siapa yang membedakan itu? Itulah disebut dengan Al-Barri. Allah yang menciptakan Dan sekaligus membedakan antara makhluk yang satu dengan makhluk yang lain. Bahkan dari satu pohon yang sama lalu dihinggapi oleh ulat, maka keluarlah sutra. Apabila pohon itu dihinggapi oleh lebah, maka keluarlah madu. Lalu, apabila pohon itu didekati oleh kambing atau sapi, maka yang akan keluar adalah kotoran. Dari pohon yang sama, tapi... bisa ada makhluk-makhluk Allah yang berbeda-beda keluar dari pohon tersebut. Siapa yang melakukan ini semua? Allah Al-Bari. Para hadirin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penafsiran yang ketiga, makna Al-Bari nama Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Bari berasal dari kata Al-Bari. Al-Bari maksudnya adalah at-turab, tanah. Al-Bari berarti Allah Subhanahu wa taala pencipta manusia dari tanah. Maka Allah disebut dengan bari karena Allah menciptakan manusia dari tanah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala Innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah sesungguhnya sesungguhnya orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan orang-orang kafir dari kalangan musyrik mereka kekal di dalam neraka jahannam Ulaika hum syarrul bariyah. Mereka adalah sejelek-jeleknya makhluk Allah di muka bumi ini. Sebaliknya, innalladzina amanu wa amilussalihat ulaika hum khairul bariyah. Adapun orang-orang yang beriman dan beramal saleh, mereka adalah orang-orang yang terbaik ciptaan-ciptaan Allah yang terbaik. Ma'syarul muslimin jamaah salat Jumat dimuliakan oleh Allah. Penafsiran yang terakhir dari kalangan para ulama, dari nama Allah Al-Bari ini adalah Allah Subhanahu wa taala Bariun. Bariun artinya berlepas diri dari ciptaan-ciptaannya yang gagal. Allah tidak pernah memiliki ciptaan-ciptaan yang gagal. Terdapat padanya kecacatan, kekurangan tidak akan kita temui. Walaupun secara zahir kasat mata kita melihat bahwa ada di antara makhluk Allah Subhanahu wa taala seperti manusia yang diciptakan oleh Allah gagal di mata kita tapi kita tidak tahu Allah Al-Hakim Allah Maha Bijaksana pasti ada kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bahwa ciptaan Allah tidak akan terdapat kegagalan pada hal tersebut Allah Subhanahu wa taala sebutkan hal ini di dalam Al-Qur'an Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut kalian tidak akan dapati dari ciptaan Allah Subhanahu wa taala adanya ketidakseimbangan farji'il basar hal tara min futur coba lihat kata Allah dari ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini adakah kalian dapati kecacatan adakah gagal dari ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini niscaya kita tidak akan mendapatinya oleh karenanya para hadirin jemaah salat Jumat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari nama Allah al-Bari ini Lalu apa pengaruhnya terhadap keimanan kita? Allah memiliki nama Al-Bari. Apakah memberi pengaruh kepada keimanan kita jika kita mengetahui makna ini? Tentu ada. Pasti ada. Jika kita mengetahui dan mendalami makna Al-Bari ini, maka berpengaruh sekali dengan keimanan kita. yaitu bahwa Allah subhanahu wa ta'ala satu-satunya Rabb Tuhan yang disembah. Dan tidak ada yang pantas menjadi sekutu Allah Subhanahu wa taala untuk disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Nabi Musa mengatakan kepada kaumnya ketika itu ditinggalkan oleh Nabi Musa hanya 40 malam sebentar. Ketika itu masih menyembah Allah Subhanahu wa taala. Sepeninggalan Nabi Musa, mereka menyembah anak seekor sapi. Lalu Nabi Musa mengatakan, "Fatubu ila bariikum." Faqatulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bariikum. Kata Allah Subhanahu wa taala, innakum zalamtum anfusakum. Wahai kaumku, kalian telah berbuat zalim pada diri kalian sendiri. Apa bentuk kezaliman itu? Kalian menjadikan anak seekor sapi sebagai sesembahan. Maka bertaubatlah kalian kepada bari kalian. Kenapa Nabi Musa menggunakan kalimat bari tidak menggunakan kalimat khaliq? Karena Nabi Musa ingin menyampaikan pesan penting bahawa anak seekor sapi ini yang menciptakannya Allah. Kalian yang menyembah anak seekor sapi ini yang menciptakannya juga Allah. Kenapa kalian meninggalkan bari kalian? Kalian meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, maka kembali dan bertaubatlah kalian. Faqatulu anfusakum. Dulu syariat taubat kaumnya Nabi Musa adalah dengan membunuh diri sendiri. Bunuh diri kalian sendiri kata Nabi Musa. Zalikum khairul lakum inda bariikum. Itulah yang lebih baik bagi kalian di sisi bari Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah khutbah yang singkat ini semoga bermanfaat. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa min kulli dhanbin astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك لا تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه فقال الله تعالى إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رحم رحمن الراحمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزم ومن سيء الاسقام. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزع قلوبنا بعد اذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة. وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أخير دعونا الحمد لله رب العالمين